Shalom. Horas madihita saluhutna. Huriani tu hata, adorang so masuk hita tu parminggota di manogoton. Tapauduk marohata tu debata. Martangiang nahoho mahita di bagasan rohatabi. Amen. Huriana hinaholongani Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di aka nong monding. Di pasunggulhon minggu ondo tu hita memento mori. Lapatanna. Ingod ari hama matem. Alani ihu pasaat hami matabe. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Martikido ngoluta di hasyanganon. Jala hatop do laho salpo. Alai dipatakas topik minggu sadariondo hita. Paboa nang talu sorop ni hamatean. Marhite haheheon ni tuhata Yesus. Di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran na badia, laho mamuji dohot pasangapon tu hata. Roma hita marsomba tu jolona, marende mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, namo nangido parulosan dohot aka ulos na saksak. Jaladang sesaokku guarnasian pustaha hanguluan. Jala parhatopotoku do guarna di jolo ni damang, doho di jolo ni aka suru-suruanna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate, dohot akan namangolu. Hodo napuna hami, manang mangolu, manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean.
dang huhabiari hami behamatean, ai hodo dongan nami, dang tartiup hamatean manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami, nang humokop hami, jala hodo napuna hami, roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho maton di nami dohot daging nami, asa diho hami manang nama ngulu, manang nama tepe, sai tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami Tuhan ngoluan, nasora sudah. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, di minggu tasa darion, iman natar surat di 2 Tesalonik, bindu 2, mamuka sian ayat 15, sahatu ayat 17. Atong ali akadongan, hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu, tu akapoda na huajar hon hami tuhamu, marhite sian hata nang surat pe. Apalah Tuhata Yesus Kristus doho debata amata, nama kaholongi hita, jala mangalehon apul-apul namian toktong, dohot pakirimon na denggan sian asini rohai. Iba nama mangapuli jala pahoton rohamuna, di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan, ima sahatna. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, lahu mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobbar tu patik ni. Amen. Oh
dosa ta tua dopani debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, napungu dohami di jolo martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya sima roham bida sadok ababan nami, saya sesakan sana bisa Nunga di pamunang ho hami marhite Yesus Kristus naung manaluhon hamateani. Gabi partohab hami dingolu na manotong. Jala marsi hohotok tong di ulaon ni Tuhani. Alai si pata do hami madabu tu pandelean. Jupang masa hasusaan manang parukilon tu hami. Dang marsi hohot behami mangulahan lomo ni roham. Alai lomo ni rohanami mahuulahon hami. Say sungguh lima rohanami, asa muba rohat dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa ta. Humokop hita gabe dosa do ibana. Naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
debata turpuk di hari mingguon, ima natar surat di parjamita, bindu walu mamuka sian ayat sia 1 ayat 10 pitu. Luhut nai nungahuida uju diranapi rohaku saluhut pambahenan. Akana masa di hasyanganon. Uju sada jolma mangarajai dongan na jolma. Mambahen ibana marhina mago. Ala sotibu manginona pambahenan akan najahati, dibaheni gok rohani jolma manusia, di bagasan mangulahon hajahaton. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati. Jaladang tagamon pagajangona ari-arina. Alai songon halinu do ibana. Alaso marhabiaran tu debata. Dibaheni hupa puji-puji lasni roha. Ala naso adong nadumenggan di jolmai, saleling di hasyanganon. Ia sonamangan, minum, dohot marlasni roha. Ido na tinggal di ibana sian ulaonna saleling ari-ari ningoluna. Akanani lehoni debata tu ibana di hasyanganon. Jadi takas mahuida sandok jadi-jadian ni debata. Naso tardodo jolmai pambahenana akana masa di hasyanganon. Nang pemaradu ngalutan rohani jolmai mandiori. Dang tagamon jupangsa. Tung sura penina rohani halak na pistar leak. Botoon nadoi. Dang tagamon jupangsa. Ima sahatna. Martua doakana tumangihon hatani debata. Jala napiopsa. Amen. Por
tidakon mahapor siau tai, songona hina tindakoni dongata di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, di doa ma pargogo nasu hatu dosan, natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, di mana tinubuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman si Latus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jehoba, amanai pargogo nasu hatu dosani, di sima ibana, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doho dihasisani dosa. Doho dihatai na mandok. Mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate. Doho dihanguluan na sora suda. Amen.
Tabegi matikting na masa di minggu ta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 20 November 2022. Naparjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu. Ujung tahun parhuriaon, jala parningotan di aka naung modding. Topik minggu, di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Napaduahon, tikting parbagason, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Daniel Victor Tubur Marnala Sitohang, anak ni Amata, Kampiun Hasiholan Sitohang, Tubudi Inata, Hartati Boru Panggabean, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Kalibata, Dohot Oroana, Titin Rumondang Natalia Boru Taba, Boruni Amata, J.A. Tamba, Tubudi Inata, N. Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Resort Taman Mini, Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masuon di hari Sabtu 26 November 2022 di Gereja HKBP Resort Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Ardi Pristiwa Bastanta Sipayung Sialoho, anak ni Amata, Situa Gok Mian Sipayung, Tubuni Inata, Rukun Budiati Boruginting Jawa, ruas ni GKPS Resort Bekasi, Dohot Oroana, Cindy Margareta Boru Sitohang, Boruni Amata, Situa Insinyur Daper Hotma Sitohang MT, Tubuni Inata, Rumondang Borusia Nipar, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Jati Bening. Pamasu-masuon di hari Sabtu 3 Desember 2022 di Gereja HKBP Resort Sutoyo masuk pukul 8 WIB. Napatoluhon dakdanak nasorang. Di hari Jumat 10 November 2022 di basa-basahon tuata sadadak danak bawa di keluarga Edison Malau, Inangi Juliana Borusi Hombing, Sektor Perdatam, Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napau paton ruas napida. Mulai sadarion minggu 20 November 2022 nunga pidahuria keluarga Johansen Jantri Haposan Sirait, Inangi Nopatmi Boru Hasibuan, Dohotolu Dakdanak, pidahuria tu HKBP Resort Sirait Urut Distrik Opat Toba. Mulai sadarion Minggu 20 November 2022 nunga pidahuria keluarga Erik Parlinggoman Simatupang, Inangi Weni Kartika Borusiagian, Dohot Sada Dakdana, pidahuria tu HKBP Gading Indah Resort Tanjung Priuk Distrik Walu DKI Jakarta. Napalimaon, ujung tahun parhuriaon. Sadarion Minggu 20 November 2022, Minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di akan moding. Di sude parminggon, jahaon ma goar-goar ni ruas di HKBP Sutoyo, nang jumolo marujung ngolu di tahun parhuriaon,
sian 21 November 2021 sahat 20 November 2022 toropna 33 halak. Napaunopon Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin 21 November 2022 Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Gereja HKBP Resort Cijantung mulai pukul sia wib. Napapituon persembahan tujuluni altar di Minggu 27 November 2022 ima Minggu Advent Parjolo. Mulai Minggu Advent Parjolo sahatu Minggu Advent napau paton di sude ibadah dung sipul jamita papungu pelian tujol ni langgatan dohita marhite amplop haporluan tu Natal bersama HKBP Sutoyo tahun 2022 lasma rohata pasahaton peliani napa waluon patadahon situa persiajar di HKBP Sutoyo di Minggu 27 November 2022 ima Minggu Advent Parjolo di Parmingguan jam 10 sadawib patadahonon di Huriat Tama Turuas akas situa persiajar naung diririt marhite pertangyangan di sektor-sektor di Sosoima tusude akas situa persiajar asaro di Pasermonan di Parhalado di hari Selasa 22 November 2022 jam 10 sia inganan lantai 2. Napasiahon barita habot niroha. Nunga jumolo marujung ngolu. Batman Panggabean. Opu Ruben Doli. Di hari Jumat 10 November 2022 tutup umur 80 sia tahun. Maninggalon ianakon dot pahopu sian sektor Mayasari. Tuhatama mengapuli sude keluarga na ditinggalhon. Napasapuluhon sumbangan. Di jalodo sumbangan sian panitia NN bunga altar tuminggu 20 November 2022 hamuliation siala pasu-pasu dot pangaramotion ni Tuhan. Lau pasikopon titingon, boi mata jaha di titing cetak. Songoni masa di titing di mingguta sadarion. Botima. Nuaing sahak mahita tu parningotan diaka nong modding di tonga-tonga ni huriatta di nasa tahun parhuriaon ima yari 21 November 2021 rodi 20 November 2022 Maret de mahita.
hokamuma natar surat di konfesi HKBP taringotu parningotan diaka namodding taha porsiai jala taha tidak kedo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi namaradian namai bana sian ulauna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngulu dohot namate asai ia terbaik pe parningotan diaka namodding namarningo ajal tasal diri dohita disi dohot pahotton pakirimota dihadudu muniaka na porsea tu debata dohot pahotton rohatta dui dingulu paru kilonon marhiti podaon taalo jala tatulat do poda hasi pilibiguan nama dok adong do pardumuan ni toddi ni nong mate dohot jolma nama ngulu ia akagowar ni namodding di huriata na sataon par huriaonon ima sada Roni Panggabian sada halak duli-duli tutup umur 40 tahun modding 26 November 2020 sada sian sektor Mayasari. 2 Emi Boru Pajaitan sada ina tutup umur 84 tahun modding 12 Desember 2020 sada sian sektor Mayasari. Tolu Asni Boru Pajaitan sada ina tutup umur 58 tahun modding 17 Desember 2020 sada sian sektor Penas. 4 Sri Juliana Boru Marpaung sada ina tutup umur 47 tahun modding 21 Desember 2020 sada sian sektor Halim. 5 Budianto Simajutak sada ama tutup umur 50 tahun modding sia Januari 2022 sian sektor Perdatap. 6 Fritz Marcelo Sitorus sadadak danak tutup umur 8 tahun modding ari sia Januari 2022 sian sektor SMA Esmea. 7 Riama Boru Sitorus sada ina tutup umur 61 tahun modding ari 8 Februari 2022 sian sektor Penas. 8 Lamhot Sinaga sada ama tutup umur 57 tahun modding 21 Februari 2022 sian sektor Podok Bambu. Sia Lubbandoluk Hutasoit sada ama tutup umur 76 tahun modding 10 sia April 2022 sian sektor Makassar. 10 Rohani R. Boru Sihombing sada ina tutup umur 75 tahun modding 8 Mei 2022 sian sektor Perdatang. 10 sada Parningotan Simajutak sada ama tutup umur 64 tahun modding 10 Mei 2022 sian sektor Penas. 12 Manahan Peter Situmorang sada ama
tutup umur 77 tahun, modding 8 Juni 2022, sian sektor Cipinang Asem. 10 tolu Singa Merpaung sada ama tutup umur 83 tahun, modding 12 Juni 2022, sektor Makassar. 14 Situa Bob Turuman Situpul sada ama tutup umur 57 tahun, modding 21 Juni 2022, sektor Mayasari. 15 Orineli Siregar sada anak buru tutup umur 63 tahun, modding 5 Juli 2022, sian sektor Perdatang. 16 Suman Hutahayan sada ama tutup umur 57 tahun, modding 8 Juli 2022, sian sektor Podok Bambu. 17 Berlin Saragi Sitio sada ama tutup umur 77 tahun, modding 10 Juli 2022, sektor Perumpung Barat. 10 Mariati Dumumdum Buru Siagian sada ina tutup umur 67 tahun, modding 15 Juli 2022, sektor Perserahan. 10 sia Elhanan Hamonangan Purba sada danak umur 2 tahun 7 bulan, modding 16 Juli 2022, sektor Mayasari. 20 Parulian Sitopul sada ama tutup umur 61 tahun, modding 26 Juli 2022, sektor Perdatang. 21 Adelina Boru Napitupulu sada ina tutup umur 84 tahun, modding 3 Agustus 2022, sektor Makassar. 22 Harapan Situmorang sada ama tutup umur 87 tahun, modding 16 Agustus 2022, sian sektor Penas. 27 Dinar Marta Haborusiahan sada ina tutup umur 54 tahun, modding 21 Agustus 2022, sektor Mayasari. 24 Sarwidin Siagian sada ama tutup umur 70 tahun, modding 25 Agustus 2022, sektor Mayasari. 25 Haris Muda Tambunan sada ama tutup umur 55 tahun, modding 27 Agustus 2022, sektor Makassar. 26 Nursalam Boru Simangunsong sada ina tutup umur 67 tahun, modding 14 September 2022, sektor Perumpung Timur. 27 Jusniar Boru Sitorus sada ina tutup umur 50 tahun, modding 22 September 2022, sektor Condet. 20 Reli Boru Silalahi
sada ina tutup umur 80 tahun modding 20 September 2022 sektor Mayasari. 20 pertemuan Simamora sada ama tutup umur 74 tahun modding 12 Oktober 2022 sektor SMA Esmea. 30 Masnur Boru Simamora sada ina tutup umur 64 tahun modding 27 Oktober 2022 sektor Penas. 30 sada Ruth Serenauli Panjaitan sada danak umur 6 bulan modding 24 Oktober 2022 Perumpung Timur. 32 Jambi Simajutak sada ama tutup umur 74 tahun modding 25 Oktober 2022 sektor Mayasari. 30 Batman Panggabean sada ama tutup umur 80 tahun modding 10 November 2022 sektor Mayasari. Alani torop nina modding di bagasan nasa tahun perhuriaonon ama 10 halak, ina 12 halak, doli-doli sahalak, anak buru sahalak, dak danak bawa 2 halak, dak danak buru sahalak, pumusude 30 halak, ima sahakna. Didok hatani di bata ay mulo porsea hita nang mati Jesus dohot hehe sadok tuguy hono ni di batado rap dohot Jesus nang akanong modding marhiti-hiti ibana say masih paidado sugut na porseai duksaha belakana tu hasonangani. Maret di mahita. Por ser
Yang Mahita Ali Jahuba Debata Nahutadahamiho di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala sipaluahami Dina dipatupa huriam ali Tuhan di ujung tahun perhuriaunon ima perningotan diaka nong modding dinong dijahahon dijulu ni huriam akka goar-goar ni dongan nami naung majuluani hami di hasianganon alanieli Tuhan molope di bagasan arsak jala di bagasan ilu-ilu hami na tinadikon ni akasi solho nami di amanami di inanami di anakon nami alai na porsea do hami ali Tuhan hodo pangapul di ngulu niaka na porseaing pergugui hami ganup lau makamonak kocak jala marhite sian ulaunon Tuhan gabi apul-apul maun disudesi solhot niaka nong majuluani hami asa unang madabu hami ali Tuhan tupadilian tungulu naso marpakirimon alani posdorohanami ali Tuhan tangammu naguguido namadongani sudiaka si solhot na tinadikon niaka dongan nami atong marhiti minggu perningotan diaka namodingon ima apul-apul dihami ima napatubu pakirimod dihami molo salpu pehami sian hasianganon alaina hehe dohami muse pinahehe ni Kristus Yesus songon Kristus nokehe sian hamatean jala gabi perjabbar hami di hanguluan naso rasudai alani saha di homa tangiang pangiduan nang pakirimon namion di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan sitop pahami amin.
Dameni debatan nasumurung sian saduhut naroha ima namangaramoti ate-ate dohut pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata ditongani para saurata minggu sadarion imana tersurat di sada Korintus biddu 15 mamuka sian ayat 50 rodi ayat 50 songonoma tersurat di si Oddona hudok di si ali akadongan
Daktar bay sibuk dohok mudar manean harajaon ni debata. Jala daktar tean naolo busuki hatot tongoni. Hahomio dona hudokot tuhamu. Dang na saluhut tita modding. Alai saluhut dohita paubaon na. Topu di bagasan sakidok mata, di pakuling ni sarune na parpudii, ay makuling masarune gabi hehe ma akanong matei tu hatok tongon, laos paubaon nama angguhita. Ay ikon hatok tongod do manuluk naolo busukon, jala hangungolu na manoktong do manuluk naolo mateon. Alay dung disoluk hatot tongoni naolo busukon. Jala disoluk hangungulu na manoktongi naolo mateon. Disima jupak kata natar surati. Nunga tarbudut hamatean. Nunga suluk hamonangan. Yo hamatean di dia hamonangan mi. Yo hamatean di dia sorok mi. Alai dosa do sorop ni hamatean. Jala patikido gugu ni dosai. Alai mauliate ma di debata napamonak kita marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Ope hamuak kadongakku na hinaholongan, marsihohot jala sumubauba mahamu, jalalam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halujaw muna, di bagasan Tuhani, ima nagabi sahakna. Huria na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus nagabi topik minggu di hita di pamonang debata hita marhiti Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Dina masuk kita nuaing tu ujung tahun parhuriaon, akhir tahun gerejawi. Marhite ujung tahun parhuriaonon naing dijauhon tu sude akan aporsea naking tapai huti do dina dijahahon guar-guar nya kasih solhok tak dina toras tapi nayanakot tapi lau paingoton ngulu niaka na porsea do tujuan ni adong do upama ni halak batak madok dada pasiga-siga bulung pariga-rigat bulung nigaw dada namanigati akka hinalungun dohot madukari akka hinadangol molo di patu pahuriatta di parningotan niakka namodingon majuhon goar-goar niakka si solhokta manang ruas ni huria nong majuluani hita sian hasianganon alai dia dona naik pinaingok nadihi parjulu molo nasida majuluan hita borhat sian hasianganon alai unang lupa hita pe salpudo muse sian hasianganon alanido buasa didok perpad debisuk pantare semuanya mengalir songob batangaik na memulus sahak don noni mana di ujung na muse
nama molus do ngolutta di hasianganon dang adong nama noktong di son ale pamolusad don di sadatikki salpu do hita siak kasianganon songo nakadongatta songo sisol hokta nong majuluani hita alani dipaingok mahita nuaing ya dong mungkin faktor berketepatan do sudi maju hita mamerek talapak ni tangatta berbentuk huruf M di tangak kabirang berek kamu ma tangasya mumu gurak nepe berbentuk M jadi do may MM singkatan ni memento mori lapatanna ingot ari hamamatem ingot lausal pudu hita sian hasianganon alani molo ikosal pudu hita sia kasianganon aledang gabitu pediliak kita ena somar lapatan do kehidupanon dang inani na alai nanaing dohonon ni hata ni debatado do hita asa mengulu hita di bagasa pakirimon pengharapan alani naking molo di dok hata ni tu hatta di tonga-tonga ni turpuk taon topu di bagasa sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi i ay makuling masaruni gabi hehe makanong matei tu hato tongon laus bau-baon na maanggo hita ninna lapatanna molo salpu pehita om masih hirimota hehe do musehita songon Kristus nokke hesian namate iko gabi kepastian do dihita ido na tahati dakon nang dihata hapor siotay nadong haheheon ni daging dohot hangoluan nasora sudah diponggol patuluhon kalimat parpude ni hata hapor siota sena satu tong tadok rupani ali naneng dohonon na agar kita tidak ragu dengan iman kita dohot hapor siota kita jangan diombang-ambingkan oleh bentuk ajaran-ajaran lain alai lumubi ma pengaruh ni nang bentuk pakapor siaon ya saya katakanlah mungkin masih terwaris si anak haji pilih bigu nanti tak tu si behita lau dang mudur behita tu si angus ada parhala 2 tahun menukun taringot tu si rupani ay bahasa si juk amang idok mololau ziarah tu hinabor niaka natoras manangopung ngarobi hami opung akasimini mudison ba marpanupak ma sahalam tuhami ninna rupani unang lupa hita hasi pilih bigud dui ate debatado si leon pasu-pasu dang adong be hubungan ni na mangulu ho namate dang be ay mulodong do pe hubungan ta secara langsung bisa berkomunikasi unak tarho kamu tudian soto ay mulo perbejira musedo udiani asi maroha di mana dah ngeling-ngeling di mana sih pola roh dan songo musim ping hujan nuaing lonong bemuga-puga mesi dah asi nerewa setapak kulingi nong mate apa yang terputus dia sudah kembali Parjamita 12 ayat 7 madok molo mate jolma tod dimulak tu debata daging gabi orbuk itu dia kembali kepada penciptanya ido naniroknya dunia orang mati Yesus pemate lau debana ino nanirokna benua toru dalam bahasa Batak dunia orang mati maweth ninna di hata aslina alani laudo Yesus tu dunia orang mati nakingan jangan dong behubungan nina mengudul hoti kalau Yesus do nehya lau tu si baru hehe musai mana hita bedang adong be dak taboto be ido dang adong konsep di kekristenan molomate jolma todina mau taot
dangibe pemahamata. Ada persepsi dulu sebelum kekristenan. Molomate jolma, daging nga gabetano, hosana gabialogo, todina gabibigu ninna. Alani do gay mabir hita tu bigu, kan? Merdelem mahita di hutatan, adong madisi hari-hari na balga. Setabi opung ninna. Bah, adi di opung anwangin naroha. Gabita anggap di hari-hari opung tak, bah. Gay macaki-caki opuk tesi. Berang nasangap gorida. Marlea di mana di Simolo Songonido status ini mana? Daw. Dia sudah kembali kepada penciptanya. Iko sangap do benota posisi ini mana? Kita do manot mabay ni mana? Dak sangap. Agebi di udiana ni mana? Tatot tuhon. Di sido mana? Sotoe rabba-rabbao mamuseon. Tumibo sialang gatonoti boni rabba-rabba. Ai pelik seheli satao di pature, kan? Apakah seperti itu status kita? Dah. Napali ahod do hita disi. Molo songoni do gabaranna. Alai nunga mula kibana tu napanok pemanat. Namun ada firman Tuhan mengatakan bahwa setiap orang yang percaya kepada Yesus walaupun kita berlalu dari dunia ini, tapi kelak kita akan dibangkitkan sebagaimana Kristus bangkit. Alani marhiti turpukom matong dipaingot tuhi taganup. Jika Tuhan masih berkenan memberi waktu bagi kita, molo parjolo pihak kasih solhot tai, mungkin hahanggit tak. Naneng dohonon na disi adalah ini adalah waktu untuk dirimu memperlengkapi dirimu sebagai orang percaya. Para diri mohok. Ini adalah sebuah kairos, sebuah kesempatan. Nah di lewat debatado pe tuhita memperlengkapi diri kita. Songot trupuk minggu nasalpu ate. Dak persoalan kapan waktunya. Haroroni Kristus pepe dua halioni danganong naubotosa. Sarupa di doho ajalta. Kita pun berlalu dari dunia ini tidak tahu kapan kita akan berlalu. Melodong gojol manabu manot Tuhon tanggal nasom may bana lao tanggal nasom may bana bulat songono jam sekian baong gua madok kodak pola perlu hamu mangulahon na dinggan dukpe hira-hira 5 menit neng mate hamu alangay boto hamu tikina martangyak kamu tuduhani pasatot dirimu jalon na do hamu mulai sian nasaro hamui tak perlu hamu marminggu mulai boto hamu dui aliala sota boto kita tidak akan tahu hari esok apa yang terjadi. Maka setiap waktu orang percaya harus selalu waspada, selalu memperlengkapi dirinya. Karena waktu yang Tuhan berikan ini adalah sebuah kairos untuk kita, melengkapi kita. Asa unang gabi tertarik kita muse ketika Tuhan Yesus datang yang kedua kalinya. Alanido marhiti sian turpuk jamitau moneng waduh hita tutu dipengot di dalam memperlengkapi diri kita. Asa unang terbuan arus sita idio nanidok nanaking dia 50 walui. Puasa ditutup si Paulus marhiti sia sada padohat ope hamwa kadongan nahina holongan marsi hohot jala somu bau bamahamu. Tetap teguh, tidak goyah, alaniaha karena godaan mungkin. Sia julu taparade du dirita saya akan tetap setia dalam sepanjang hidup saya. Ala di tongan pardalen ning ulun bugudang na menggoda hita yang menyesatkan kita. Nagabe mabbaik kita mungkin. Gabe dak setia, gabe lupa hita ate. Alani bohado hita dalam mengadupi ngulu unang tersesat hita. Odonang na pinaingot ni parningotanod di hita. Alay dada holan tadok patugu hapor siyota tidak goyah. Alay kunadong gotong na margoar eksen na pabainan na. Sumurung matotong diulaon ni Tuhaninin na. Ada tindakan. Sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhanin. Artinya siap dalam mendekatkan diri kepada Tuhan.
Ido tugas tak di tonga-tonga ni Portibion. Dan kita meyakini dang magopo bahwa apa yang kau lakukan itu tidak akan sia-sia ninna. Nadingkan nataba dingulu bodo jolma maka lupa huni. Tapi bagi Tuhan semua itu pasti. Tuhan tahu dan Tuhan ingat. Omaramar hiti siya minggu perninggotan dia kana modingot dia pa di ujung tahun parhurianon di paingot tita. Na di pamonang debatado hita marhiti Jesus Kristus Tuhatta. Alang aporsea hita di palua hita. Gabi parsidohok mahita di hanguluan na manoktongi nang marhiti sian hahihion na pinaradena songon Kristus nokke hesian namate nakita pe pahihion na dumuse lau majakon hanguluan na manoktong naso rasudai. Amen. Martangiang mahita. Muliati matutua di Tuhan di pengotodo hami di minggu perningotan diak kana modding apala di ujung tahun parhuriaonon. Asa saya totong dungo hami tutua di Tuhan diajal nami molope dijuluani akasi solhok nami hami nang hami pe muse salpu jala tadi konon nami do hasianganon dang di hasianganon nagabe haporusan nami ali Tuhan alai songon nanido ni hatamido hanguluan nama noktong surgo hasonangan ido di paradeho diaka na porsea alani pahot pakirimon nami ali Tuhan marhiti todim saliling hudalani hami partikianon asa setetong marsihohot tami Tuhan lau mangadupi dang lilu hami ali Tuhan di ujung ni ajal nami alai naing dapotom mudo hami totong di bagasan hasatiaon na manoktongi alani pasu-pasu mahatam Tuhan na patugu haporsiaon na pakirimon nami me soksong ni mali Tuhan akan masa di tonga-tonga ni huriam di las ni roha nangakasi parukil honope marsakap doa kaya nakon nami dinalau marhasohotan Ima Daniel Victor Tubur Marnala Sitohang dohot orwan natitin rumodang Natalia Borutabba nang majalo pasu-pasu parbogasod di hari 26 November naneng ro di Huriamon songoni nang yanak kon nami Ardi Peristiwa Bastanta Sipayung si haloho dohot orwana Cindy Margareta Boru Sitohang neng majalo pasu-pasu parbogasod di hari 3 Desember naneng ro di Huriam HKBP Sutoyon saya patulus may Tuhan hobar tulomoni roham jala ihoti nasida marhite holong ni roham asa jupang Tuhan muse sada rumah tangga natotong marhasatiaon jala marihot-ihot natugu ala ni guarmo songoni mali Tuhan madok muliate dohami dina di basa-basa hokko sada dan anak bawa di dongan nami keluarga Edison Malau dohot Juliana Buru si Hopping anggiat ma ali Tuhan luasom muda dan aki buri-buri magodang di Jolonesida parbisuhi ma ali Tuhan nang natorasna manugu-nugu dak danaki nang dak danaki pe iburi-buri magodang may khabar tulomoni roham sok-sok ni mali Tuhan naksiar sakonon nami naung jumulu marujung ngulu do sada ama siat tonga-tonga ni Huriam sian sektor Mayasari orasi ma ali Tuhan sudi keluarga tininggal honni amanami asa totong tarapul nasida li Tuhan jala marsi hohot
di bagasakko. Jala dang lilu na sida li Tuhan molo pekod disirang ala sinirang ni hamatian. Patirma nangakasakap na uli na dinggan di partuaw ni na tuwa nami na di patupa na sida Tuhan di bagasan sadarion di naik taruhonon nami ama nami itu inganan para satokinan. Song ni mali Tuhan ragam dope siaka hubasan nami di huriai Tuhan ho manapatulucho ni hobar tulomoni roham asamar sangap guarmu marhiti ragam ni akapak besion di huriam HKBP Sutoyoon. Pinuji maholi Tuhan di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami tujulung. Amin. Tapara di may deta laos tapasaha ma piliat.
gozada, da seperjam berdisi. Paketikip saudari, dapat Tuhani, unang-unang sinalihan, ingat jepit korumi, nungarane hasomangan, di surgoi, unang adong magosada, na seperjam berdisi. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus upasat tami masian nani lehomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gebi uap na hutsus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon patibul hok karajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite hite todim asala puta dahami godang ni silehol-lehomi tu hami asalam grigir hami madok mulyati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan di bata nasian na hinan jalan na manguluro di saliling-ililing na. Huingot kami sedarion akan mati siak kami, nauk pajuluhut tulabungmu, di hodo anak kitsu ni banua gijang, jala di ukapodoi diaka na mangasahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sedarion marningot ajal nami, dohot hahihion ni daging diari sugut. Mauliati marohanami tuho ala di tubuh kohami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap pami di hanguduan na sora suda. Dada na madili hami diari perningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni dinami. Nung ngatorop dongan nami naong nialakmo. Tau si paingo do ujung nilak kanasida di hami. Bahe pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilak kanami bi. Say sungguh lima rohanami, mabahit tiruan na dinggan diak kapinopar nami, saya puli manamarsak roha dohot akan namatian, asaw nang mengadungi jalamad dini nasida. Say taiti marohana sida mamereng dopak gijang, say lehot todim tuhami asatakas di hati dakot tuhami, nong dohot dohami anakmu, jalapanian di artana di banua gijang, say padaw magangguni roha siak kami. Asahot haporsyaw nami maniup Tuhan Yesus si pangului adora kubulus sami rura lingguman ni hamatiani molo homur mata nami bi uka mamata ni rohanami asatakas ni ida dalan tuhasonangani molo halang dilanami sobinoto bimakuling pargugui mahami marhiti-hiti toddimi asa terjuhok kami aliyamang saha tutangamu ma todiku. Saya patiur hian rohanami, asa hubas lakkanami, jala sonak kami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu, saya romah harajaumu, saya saut malomo ni roham di banua tongoso na di banua gijang.
leo matuhami sadario kangulua siapari. Sesama dosa nami songop panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutoding. Di hamu amanami, inanami, nama dohoti parminggota di arianon, songoni dohotak kadongan, nama dohoti parmingguon melalui live streaming. Pasahaton nami ma, horas-horas tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, salam sehat, shalom. Jesus Christ.